Ndi sa hone tshelede dzanga dzi khou fhela hafhanoni. Ndo ri ndi sa Ndaba yakwe wena hayi ndi ndaba yakwe mani kusema kungopela zwino hayi mani ndi ndaba yakwe mani hayi. Kunzani ni vonga vana va mme. Ngo dilia min ngori bo ko nimba ni. Ndi nga si ku ṱo ndo ku katara. Tinya bora man. Ezwo noni ndi zwine nyago tamba nga Anga sika khethile ndo mungani wawe. Mungana, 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 nne. Ndozore na nyagu anyaji. Wa zana khari una thezwa auda. Ndi mini ezwo ndi ene na muṅwe musidzana ndi mini.